Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kadda ni Greg iti abroad. Agur urnong iti kwarta, isu aman mano nga umawag ken ni Nancy. Kat idi nakaurnong, impaw itna ken ni Nancy. Kat nagpaaramid mat ni Nancy iti balayda. Saan pa'y analpas ti balay, ngam naibusan ti kwartang impaw it ni Greg. Iti sabali a bangir, inawis ni Cora ni Greg tapno agpasyar iti parke. Iti addada iti akikid adalan, iti tapaw dagiti rangkis a marbal. Nagginginad, kat natinag ni Greg iti deraas. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauban. Napudno nga aya, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Greg! Ay, Diyos ko! Natinag ni Greg iti daras! Masapon ngayon nakagreport ka dagiti masaknan tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay ko mata si Bibi Agpay. Sapay nagado amarbal iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Hello, Iha. Kumusta mo ti restaurant dita? Anak, dito'y Taruco National Park, Papa. Natinag ni Greg iti daras, dito'y igit ti kalsada. Anya? Apay anapan kayo dita? Kat na nga to dagiti deraas dita. Kalata naging ginat itay, Papa. Naigalis ti saka na kat natinag. Anya? Kat in-report mo ka din iti masaknan. Kasano no awanan biyag na? Sana mabalin, Papa. Ita lang nga nagpa-share kami. Kastoy pa'y tinapasamagkan ko, ana. Oh, awan lati di kar aramidan. Oh, sapay kuma, tasan ang nagrabyan. Oh, Nancy, apay adi ka makaid na. Kan, apay nga inapot mo ti barukong mo. Diyak nga ron maawatan, nanang. Nadagsan kan ang kabakaba ti barukong ko. Ay, amangan mo't no addan sakit mo. Ay, ingka agpakita iti doktor. Apay ani Greg adagos tinalagip ko, nanang. Apay ngay, amangan no iliw mo daytan iti asawam. Kasta nga ta, nanang. Anya pay ngay no di kasta. Isu siguro ti kanayon nga adda di ta panunot mo. Manipod nagpawit. Sanan nga'y mauawag. Umawag to siguro, no adda manen maurnong na. Manu alawasan. Ngamawan pa'y lang ang puot ni Greg, Papa. Nagado asugat na. Nagdakkel pa iti sugat ti ulo na. Kasano da ito yan? Kasano nga ipakamuta ka dagiti pamilya na? Kuna ti doktor nga awan kanumot tinadangran iti utak na. Ngamapay adi mo lang makapuutan. No kasta, maya ti resulta ti CT scan. Wan, Papa. Na x-ray ka na ultrasound ti agdudu mga paset ti bagina. Nagararamid ka iti parikot. Apay ngamin anapan kayo ijay. Kadelikado ijay. Saan kumaan natin no saan ang nagginginid, Papa? No saan kayo anapan ni Jay? Saan kumaan natin uray nagginginad? Apay analiday ka. Nakatapaya ka pa'y dito'y papag ti arubayan nyo. Nang lipatan ti asawak. Di na ko nauawagan. Sikan ati umawag, nukas jay adi nakaawagan. Saan ko pulos ang maawagan? Agpawit ko man. Tapno malpasan ti balay mi. Agpaw ito matla siguro Ay wan gayam, ada ibagak. Ang mga no pumanawak pa'y dito'y away tayo. Ha? Tapay. Inawis nak tigayim ko. Agkasapulan da kano iti serbedora iti restaurant. Kasta ka di. Awan nga rudan tigayam ko dito'y away. Pasare agawid akmat laeng Sa anak mat ngagnaad ijay. Inaklag trabaho. Nabayag basitan dito'y ICU ni Greg. Apay adimat lang makapuutan. Iha, kasano ti pasyente?
Saan ka di pa'y nakapuot? Kagap-gap po ti doktor dito'y papa. Kunada ang makapuot tumot lang. Tamayat kanumat dagiti resulta ti amin a laboratory na. Kung na jay doktor ang nasabat ko, posible ka no amnesia ti pasyente. Ma-amnesia ko na yo, papa. Saan mo't kiti asigurado? Depende dahi tayo ton makapuot. No dapay lang lagip na itinapalabas. Nasaysaya at matgit din makalipat. Tapno saanin nga agsubli iti pamilyana. Oh, apay adi ka ang tagariya. Naamiris mo ka di? Ano saan kayo anapan iji aparke? Kat awan da ito'y aparekot? Imbag tanagawid ka man. Iji ospital ti kanayon ngayan mo. Impyar ko pa iti nurse ni Greg, papa. Nakisarang taak, akitaan na pa'y kabayatan ti kaawan ko. Adan sa bali apaka kumikumam. Saan na natin negosyo? Jakmat nga rod ang mo akas jay ti mapasamak, papa. Imbis nga iso ti talkak amangi daolo kadag iti trabahador, iti bangunak a negosyo jay Pinas. Kastoy mo tan tinapasamak. Barang maimbagan tumatla ang papa. No di pa ila maimbagan. Remedyok nga ipakamo kadag iti pamilya na iti Pilipinas. Pangasim, papa. Umimbag tumatla ang ni Greg. Saan nyo pa'y nga ipakaam mo? Ni Greg, nagkutitiiman na. Greg, magmangagnak ka di. Nagmulakan. Ming-ming-mingan nag. Pindutag ti basa. Tapno umay ti nurse. Sino ka? Ayan ko. Agyaman, nagta nakapuot ka matlangan. Arakupan ka man. Sino ka? Apay ngayon narakop na ka. Siyak ti asawam, Greg. Nabayag anak ko matos ka. Ita, nakapuot kan. Asawa? Narakop na ka. Kasla matanda na nga dan nangarakop kanya ka. Saan akas kan ka ti bagina? Di ka ka di mailiw kanyak. Tadinak mat arakupan, Greg. Greg, tinagan ko. Anya tinagan mo. Siyak ni Korang asawam. Kasla malagip ko. Ti sigod anang arakop kanya ka. Kasla ti dog ti buhok na. Ngam sika. Kasla pukis ti lalaki ti pukis mo. Kasano ko mga asawa ka. Ni apay, saan mo kad apalpasan day tabalayo? Pimasyar kagayam dito'y away tayo. Insardan ko, tawanan busbusak. Nang lipat namin pinsan ni Greg. Sumagmamano abulan nga awanak. Di pa'y ka di mawakan ka? Kung saan na nagpahuit? Saan nga ron? Kayat ko tiyag trabaho. Tapno ada pang lepas ko iti balay mi. Apag iso. Tagkasapulan ti ayan ko a restaurant iti servidora. Umay kalaangan iti syudad atag trabaho ka ka servidora. Umayak nga ron. Tapno maadda anak mat iti trabaho. Barang makaurnongak iti igatang ko iti simento apang lepas iti balay mi. Kunan ni Nancy, asumurot ka no kandili sa ijay syudad. Tagkasapulan ka no ti boss na iti may sapay a servidora. Ay, naalas a kitaan at yada asawa na kat agser kas servidora. Sayang mat. No saan amalpas jay balayda. Sinalbag tumot na dya Greg. Apay ngaya di mo't la umawagan. Di mo't lagpawitan tapno malpas ko man ti balayda. Ador, saan nga ta? Nga addadakas anapasamak kan kuana. Nabayag basitan adi imawag. Napanan ka din ni Nancy Bayaw.
Dinamag mo kumakan ko anay, di nakitam. Adayuda nga min idinakitak idakan ni Lisa, bayaw. No interesado ka ang mga mono na panana, in kadamagan kan kuana. Adayo nga rod idinakitak. Kasano ko maadamagak ngay? Damaga minton sumangpad. Apay aya, asip-siputam ni Nansay. Dinamag ko laang mat. Saan ko mat asip-siputan, bayaw? Panawan ka pa'y. Tanda importante nga ramidag. Na, suplado alakay. Inakat ka no surutan ang tainakdamagan. No damagan ti chismo sa akabagis mo no na pananinansay. Saan mo nga ibagbagaan na pa nagsirag? Dinamag nakadikan ka. Wan, ang imbaga kaninansi ti pagdamagan ano na panan na. Saan ka ngagbindot na mangibagakin ko na anapan nagsirag ni Nansay, ha? Unay lakat ni Sonya. Adala makita na. Ay, umandar matan ti kinachismusa na. Ang mga nadasiding iti murdong ti dila na niya kabagis mo. Na, anya ti connection ti siding iti kinachismusa na. Gatel, ti dila na. Saan ang makaid na no awan ichismis na. Imbaga ti doktor, adandani ka kanun rumwar. Romwar, sa dino ti pagawidak. Awan malagip ko. Kuna ti doktor, aga po iti aksidente. Nalipatam tinapalabas mo. Inino to kanu nga agsubli. Apay nga do ti piglat iti bagik. Anyat napasamak. Natin nagka iti daraas, idi nagingginad. Natinagak iti daraas. Wan, imbag ata daak akadwam. Nagpaarayat na kadag iti masaknan. Inyag kan binantayan ka dito ospital. Nabayaga kon ditoy? Wan, naimbagan pa yan adag iti sugat mo. Unak no saan mon amalasatan. Tanabayag ako matos ka. Hello, Iha. Nakaawag ka mat. Kumusta ti pasyente? Nakapuotan ni Greg, papa. Naamnesia nga agpaiso. Imbagak asyak ti asawa na. Anya? Imbagam nga asawam? Mauyong ka kadi. Please, papa. Italaan nga gragsakak. Saan ka kumamot atubang? Kat, anya ita ti planom. Agawid kami ijay balay no pagawidan ng ti doktor, papa. Ngam di nakto pabasulan no agsubli ti lagip na kat panawan na ka. Saan aday ta ti panunutak ita, papa? Mabayag pa'y ama pasamak dayta. Anya? Mabalinta ka nun ti agang with Greg. Agsublitan to ka no para iti follow-up check-up mo. Sa dino ti pagawidan ta. Awan malagip ko. Kasano nagbalin nga asawak daytoy a tao? Awagak ti driver, taumay natasukunan dito ospital. Oo, api ka di ama ikulkulang ka. Pilpilitak alagi pun tinapalabas. Ngam awan malagip ko. Kasano ti panagasawa ta? Saan ka kuman nga agpanunot pa'y? Kuna ti doktor, asumakit ti ulom no pilitam tagpanunot. Nupod nung asawak daytoy. Apay ano mabalin ket jak kayat ti sumurot kan kuana. Ang papanak ko ma. Ket awan malagip ko. Ada ijero ti driver amang sukon ka datan. Ala, umay ka. Rumwartan. O sige, rumwartan itilugan. Tamapantan di tabalay. Daytoy ti balayo. Balay tayo, Greg. Saan ka kumangagbabain? Ibilang mo abukod mo abalay daytoy. Asino ka di ti kadwata di ta abalay? Ni Papa, kandag iti katulong. Katulong? Ada katulong ditoy? Umunag takit yan. Awan ti adupay asalutsod. Ala, umunagtan, taagid da ka iti kwarto. Amang ano, agsakit man ng ulong. Nasingpet na ito yung babae. Ang apay nga awan ti sumgaradot-dot ko kan kuana. Agpaiso ka diti bagbaga ng asawak. Iha,
Nangipanam iti pasyente. Apay adito'y balay tinangisang patam. Please, Papa. Saan ka di ang nagsaritaan tanday to eh? Saan arumbang tinaramid mo? Iti kumadagos na tinangipanam ken kuana. Kaya't yu ka di nga aglidayak, Papa. Saan kumaada kayo timangtad iti pagladingitak, Papa? Basta, agyan dito'y ni Greg. Nangngag ko ti saritaan dagiti dua. Nalipatan ti babae nga inrikap ti ridaw iti rimwar. Isuan ang ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan ko nga asawa day ta babae. Agam apay nga asikasunak. Agam... apay adyak amu ti papanak. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy te serye tayo ita alawas a napauluan. Napudno nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.